Hujan deras dan angin kencang melanda sejumlah wilayah di Jabodetabek hingga Pandeglang, Banten, Rabu sore. Angin kencang merobohkan sejumlah atap bangunan dan pohon. Atap kanopi sebuah minimarket di Jalan Raya Pandeglang, Labuan ambruk diterjang hujan dan angin kencang Rabu sore. Runtuhan kanopi mengenai sejumlah motor yang terparkir. Tidak ada korban jiwa. Menurut warga, angin kencang datang tiba-tiba saat hujan deras. Sementara itu di Sukmajaya, Depok, Jawa Barat, hujan deras dan angin kencang merobohkan sebuah pohon setinggi 4 meter hingga menimpa sebuah sepeda motor. Batang pohon berdiameter hampir 1 meter menutup akses jalan bagi ratusan pengendara.